uphila uveza uba okay bekufanele kwenziwa kanje okanye like do you go against the protocol of the hospital okanye apho usebenza khona? Ukusindiswa on its own is going against uAdam. Yeah. Nobuphi uvile kesho qhale ngalo xa sowuphawe ngugqirha uyazazi izinto zakho niba zihamba kanjani. Then njengoba uzazi into zalapha zihamba kanjani ujonga iloophole, ujonga into ezakwenza uphume wena ngoba ihleli khona kwezi zinto. Yeah. Xa ungazufana ke nomkwena uzobela athi andingeni kanti andingeke nogqirha ke mali andizuyenza ke nole. So usebenzisa kwa isystem le ngeke kwisystem ingabikho into yokukhuphayo. Amen. Uba awuyazi uThixo uza kuxelela akujonga phaya nazi into ezakukhupha. Yeah. Ngoba nango ndiyakhumbula eEgypt kwakuthiwa ngakubulala kwanto kukhona onesi. Xa bethi angeke asimbulali kumntwana walomama abazi nabo uyabona walomama simbulali kwayena. Uyeke umasiba kunalomuntu ophilayo kutheni wathi uThixo baxeleni baba strong wona abantu sithe sisathi sithi sebelekile ebelekiswe ngabo. Wisdom, say wisdom. Lo muntu bekufanele ufiwe wathandwa ngulo ebethi uzambulala. Yeah. So we are kwisebe okulo yazi ngalo. Zazi izinto ezakwenza ungaliwanga uphoncuke ngazo, ungaliwanga. Yeah. Unless ke bakulwisa kwezi zinto zokuphoncuka vela ke ngoku nalapho suvela ngenkani vela ngobulumko. Amen. Ukathixo. Yes. Ingathi bebuza mama. Sivala nini bazalwane? Nxani. Amen. Ngoba andithi ngo6 siyakhonza. Amen. All right. Mama. Ayithi kundibhayela uxephu kude wena namhlanje ngizawuphendula kahle. Ewe mama. Uxolele Nkosi Mabenani. Amen. Tata ndicela ukubuza yakulo xephu lamnanzi. Ndicela ukubuza uba uYesu Kristu ngela xesha kuthiwa wayisebenza ngela 3 hours ngela xesha kodwa ke wayisebenza efile. Andanoba ngela xesha okokuqala ndicela ukubuza uba ngeli xesha kusithiwa waya kwelabafileyo kungala 3 hours kwabamnyama noba kungale 3 days wayefika andazi ntsibeka kanjani. Khoma. Number 1 Ndifuna sihambe nawe kakuhle mama ndiyeke ndiphendule leyo kuqala. Amen. Ngoba ngoku ndiyabona ngathi ndizawuyotywa. La 3 hours kumnyama lapho wayithwele khona ulaka lukaThixo bekufanele uba luza kum nawe. Hallelujah. Ndicela ukubuza mama. Kaloku sikwenye questions and answers apha. Asikho parliament abazali zonika ngxelo. Ndithi kula 3 hours kwaza ngoku. Kulapho lonke ulaka lukaThixo bekufanele uba luza kuthi laluya kuye. That's why kungekho even nedemon elabona uba kwenziwani kuYesu. Then ukusebenza kwakhe sidlule ke aqala ndisendachukumiseka apha kaloku nisindisiwe kaloku. Kule uthi ukusebenza kwathini ungathi ayisena wait. Uthini le ukusebenza kwesibini? ukusebenza kwakhe tata okuthiwa waya nakwelabafileyo. Ewe. Kungela xesha ngoku kungela xesha sewunikele umoya wakhe. Ewe. Ngeli xesha yakwabafileyo eyothetha naba bebekhonxe pha. Ewe tata. Ewe hayi uyila 3 days ke ngoku umzimba ulele. Amen. Njengoba ke ngoku ephaya ingaba uye ebantwini uye kwabantu bakhonqiweyo. Kwamna ndikubhanile xa ndithi abantu zingelosi ezwaye kuzo ezanto ezageza zihamba noSathane zizo ezwayothetha nazo.
ithi iBhayibheli wayoshumayela nje but asixelelwa ukuba washumayela wathini ndenze kungabi sayifuna uba wawazi kwathini ba kodwa bayatsho kabaziyo kodwa iBhayibheli yona ayayisinika uba wafike kodwa kuthiwa wafike washumayela pha number 1 number 2 wayeyolanda aba babeseparadisi Abraham Daniel Abednego kwakukho amadoda amathathu ayenyaniswa Ima wayolanda kaloku navele uthatha impendulo ngokugodwa wayolanda bonke ababekholiwe ekuzeni kwakhe bonke abekholwe ngamadini eOld Testament ithi ke wafike wabathatha phaya kangibazanga vele abathathe kanini mhlamba yena bezulwini zaqaza vaya phaya eJerusalem babona yebo babona andibake bakhuphuke wami ebupha uba mina bendazi uba waya ukula kwezangilosi yes ngoku uzothi Petros lo uthi waya nasebantwini ngoba ndifuna ukwazi aba bantu so ungiphendulile ngiyabuleka ke tata ogqibela ke mfundo uthi ogqibela njengoba eqaleni andithi uphathise endaweni enye ukuthi isiseko uzawusekela kwelidwana then athi nezikhiya zelabafileyo ndizinikela kuwe ndicela ukubuza itata uba ngaba akathethi ukuthi because uPetros phaya waye waphendula uba ungubani ngokutyhilelwa nguThixo akathethi ukuthi ezi zikhiya wayithetha ukuthi uzawungena ngazo ngenxa yokukholwa ndana mandibuza le mhla ndifuna ukubuza ngawe nawe uyabona uba ndiyiva khawuphinde mama ndithi tata iphi le verse kaloku uyatsho uba ndibuzwa ngumshumayeli ngakwazi uyikhoyila kakuhle iphi le verse andithi tata wena mama ithi phezu kwelidwana ndiyabulakha ibandla nawe and ke konene namasango eHades ngeke amelane nayo so akho sikhiya anikezwa zona qha kuthethwa ngokuthi amasango eHades ngeke amelane neli bandla elakhelwe phezu kwelidwana. Okay ke ewe ikhona le nto ibuza xa noma ndibuza kakuhle na ngoba ngoku andirekhodanga so ndihamba nale kahle into yami iphaya kokwaba bantu babekhululwa ukuthi ngoku into endiye ndahlangabezana nayo ukuthi kunento ethi noUyesu Kristu wayehlele into ezinikezele kuPetros uPetros umuntu awumele ba wenze yonke uyabona ndiyakuva siswasemahedeni bubuxokobo uyabona usibuza inkolo ngiyamaRoma ngoku amaRoma athi elilike nguPetros ewe mama ndiyakubona ndikuva ngokumamba uthini kahle hle hayi mama kuyoyalapha le akho Petros owanikwa uba abe kwakuthiwa into le ewe uPetra it's a stone but uPetros uchaza ilitye kodwa uYesu xa ethi phezu kweli dwala akasathethi ngoku a fragment akasathethi ilitye uthetha a rock mass uthetha ilitye elingashukumi elingelishukunyiswe nayinyikima ilwalwa nokuzawundiva ke ngoku ngesizulu idwala yayibona so bathi ke ngoku eliyalwalwa Pawula cawe yethu ke eRoma bathi eliyalwalwa Petros ileno onke amandla bewanika bani uPetros wabaqwethe indaba nje yerock nestone
uthe uYesu upon this rock, not upon this stone, because wayithetha nestone, wayithetha nelitye Amen. ethi phezu kweli lwalwa. Hayi. Hallelujah. Uyayibona Amen. uhluthi Awusikhomphata. Ndibuye nento ecacile ngokuba nangu ndiyadibanisa idots. Kona bona ngizuzana ihlelekile. Awufiki kulaa ndawo ngenxa yam. and andazi noba ngeyiphi le ndawo, mhlawumbi ngeyiphi mama. Hayi ndizawuza nayo. Hayi sendine-visitor kumnandi ungena umngcwele kodwa. All right, bathandekayo, kuhle singavala. Akekho obuzayo, nami ndicela ukubuza kuphendula ba. Khona umbuzo. Iphi microphone? Owami umbuzo tata, umbuzo engibona regarding indaba uke wayithinta kancane emini but bowudlula kuyona, the one of praying in the spirit. Ngicabanga ukuthi imfundiso khona ukuthi praying in the spirit ukhuluma ngezilimi, but now the question would be emntwini mhlawumbe ongakayitholi leyo gift, so mayithandaza would mean that yena akathandazi in spirit. So what is the true definition of praying in spirit? Ukuthandaza ngomoya, ukuthandaza ukhokhelwa umoya. Siqale kanjani? Ithi iBhayibheli bonke abakhokhelwa ngubani? Ngumoya, bangonyana bakaThixo. Yazi basethi nento engathi izawuthanda ukuba redundant. Kunento mina ndenzela lula xa ndithetha ngomoya. Ngicela uma inyawo futhi. Yeah, ungahlala phansi. Ukuthandaza ngomoya ungakubuza sengikhohle. Ukuthandaza ngomoya, ukuthandaza from the heart. Amen. Cinga nansi indlela yokuba icace nakubani. Amen. Uthandaza into esuka apha. Ngoba umoya uhleli phi apha. Khake njengoba sitsho umzali wethu sikhule kuthiwa ukuthandaza ngomoya, ukuthandaza ngezilwimi. And ke ngoku izilwimi ke tana sisiphiwo. Amen. Siyabadlula thina sithandaza ngomoya abantu abathandaza ngezilwimi. Glory. Amen. Ngoba abanye abeva noba bathini. Thina sithandaza sisiva uba sithini. Ngoba ungathi ucinga ba wena iyaqona. So ndiyazifihla ezinye into bendifuna ukuzithetha. Kodwa ke ndizama ukuthi bathandekayo masiyenze libe simple. Xa uthandaza ngomoya iphuma apha mntana. Amen. Uyawuzuthi usayofuna uyocela isonka kuThixo. Kuthiwe apha cela uthandazele ubani. Unganikwa nasizathu. Uzawukhetha iphi? Uzawuthini? Ngoba le sonka into ubuhleli uyazi. Kufike ongayazi iphuma apha ikoyise. Uthandaze kanti uthandazela lo muntu ozawuza nesonka. Hey. Yeah. Wena ubulibele ngubaba. Oh, penduleni. Okay. Ngokugqibela bazandi nxanini. Hayi. Nandakuxolela kudala. Ngicela ukubuza mina tata ukuthi apha uma uthandaza ngibeke kule ndzawo yasisi yezilwimi
Mina ngiva uma ngithandaza ngive ngithandaze bese sengitiva angiseva ukuthi ke nyalo ngithini ngikuphi. So ngicela ukuthi ake tata ukuthi ulaba izilimi noveli athi nje makaqala athandaza avele akhulume ngato kusuke kanjani ngifuna kuviwa kodwa just because ubuza mina wena. Oh, kuba sorry. Just because ngicela ukubuza mina just because mina mangithandaza kuba ngathi ngisuka phansi ngihamba ngelevel ngibe angisati ke manje ukuthi seqhubekeni ke emva kwalokho. So kukhona lo uTamva avele akhuluma ngetilwimi nje nyalo. So ngicela ukuthi kanjani lapho tata noma kumbe mine angakangeni deep yini uNkulunkulu noma kumbe mine khona la ngishoda khona just because ngifuna okay nami ngathini kukhona indzawo lothi okay ngiyafisa kuba lapha ya Glory. So uma ube somani uyifuna le ndawo ngithi ke ngokuye ke ngoku tata ngive mine ukhanze ukuthi kuyathandaza khona novele abe fast ashoti ilwimi. Mina ngibe ngisathukeleda ngive kangisekwa ngazi kuba sengifuna Hallelujah. Kawuthi ke ndiliphi ivangeli? Ivangeli lifana ne-WWE. World Wrestling Entertainment. Everything is ready. Yonke into ilungisiwe. Uthi uyongena eringini uyazi ba ndiyobethwa. Uyongena eringini uyazi ba ndiyowina. That is the gospel. Hallelujah. That is the gospel. Hallelujah. Thixo wasilungisela yonke into. Yonke. Ndiyeza mama nantsike. Nansi into emnandi ngevangeli. Okay. Hayi ke masiza. Nomnye ukhona lo fast. Ngelanga. Efika nje sithi goodbye. Ngiyaqale kabuhle. Afudumala. Ake ngokwingxaki izaba la. Yingxaki xa sowuthi fika bongasasi khona. Ngxaki. Uhlwithiwe ke ngoku. Kanti ngicima nje understand xa uthi fika bongasazi khona. Kodwa wona emnyanzo ufuneke wazi ba uphi. Izilwimi yigift. Ayiyo gift etriggerishwa into ethile. Leke sithi nakuba kumoya. Thina sithi kuba kumoya Yeah. Kanti ekuseni besichazi ba ukuthini kuba kumoya. Yeah. Okwethu kuba kumoya kukutsho upha. Then kuthi ube kumoya. Ubevutha ngela xesha emoyeni. Lento sithi thina enkonzweni kuba kumoya ningibona enkonzweni sebegiqeka nyana abantu abanye belila ukuthi kukuvutha ke ngokwemoyeni. Otherwise sikumoya silele ngoba umoya location. Hallelujah. So makangasothusi lothe evula umlomo abetsho ngesilwini because sisiphiwo. Yeah, uyinikiwe la. Inyaniso yilena sisi nani bazalwane sifundiswe kanjalo kungathi xa uthandaza uyimoto funeka ufake uwani ufake uthu la nto bendiyiphendule ekuqaleni yomthandazo ufake uthu uveke ngoba ndasondela
Yeah. Restaurant. Hayi ke kufika kubambana naye ke. Kanti ukuthandaza kukutsho lento ekuphela kwayo esenhlizweni nephambi kwakho. Ukukhuphuka kwamandla kuzawuzenzekela hayi ngoba kuneziteps ozilandelayo. Amen. That is ukuva manilungise lento make nditsho lento. Yintoni le abantu besithi ndangena emandleni? Igama layo lugcobo. I-anointing. Yiyo le wena uthi kufika phosenti ingasazi khona. Kungelixesha ngizothini? Kungelixesha umoya oyingcwele sethatha yonke into. Eyithathela kuye ngawe. Ndenze ningayibaleki lonto into yakhona. Ndithe ndifakaza apho imini ndathi kwaba nexesha ndixa ndikhathala ndiva imvula indinetha kodwa xa ndithi akukho kwanto. Hallelujah. Kodwa iyandinetha le mvula xa ndithi ndomile ndihlaziyeke emandleni. Hallelujah. So noba uza uslow noba uvele wangena sikwiliberty ngoba sonke sikumoya. Yeah. Yeah. I-confusion ke yiyo nyani ke yabathandeka basacinga uba uzuthethe ngezilwimi makufike another touch. Kanti sithetha ngezilwimi kuba kuyigift. Nawe xa masibalungise nabanye ubunayo igift yezilwimi nawe sulinde touch. Exercise nje gift. Amen. Exercise nje. Amen. Hey, sizawuvala bazalwane yazi indikhumbuza something ngokulendaba. Ukhona enye inkonzo